Быйыл Восточный космодромтан 2 ракета көтөрөбуланына мы болгана эгилги сылтан коммерческе таңга таксан Восточныйдан 3 спутнигы таарыктыра. Салгы 2019 жылга 6 хетте спутник космос куяргар итилди. Ол кенттен 2019 жылдан 2 хүбе 1 жылга жери луна, хүбе 5, хүбе 6, хүбе хетте спутниктер космоска таарыктыра. Бу барата олокка кирдагана 2 хүбе жылдан саңа космодромтан сылга агыс 10 ракета көтөрө. Буланалар. Ракета көтөрүнүн алдан оны билүү улустарга экологтор оны Роскосмос беристе бийтелери эрдеттен тийен үлөлөтүлөр. Кинилер сүрүн соруктары ракета тобоктору канына түйөктөгөн оны экологияга же ита кайдаган быхары болар. Ол курдук ракета калланы булбутун кенне сагастын кырынысытыгар карсыатын үгүлөтөн эргер турар радар тута 2 сүйөктү херин быхарар. Аттыгар турбуттар каллаанга уот чагылы бүтүн оны 2те эстити хелли бүтүн. Белететлер бүлүттөн Анна Васильева. Үгілет нәйлеген күтігтігір тардылыбыт Роскосмос полевой лағыра. Күні 8 час түрдің 1 минутте. Восточный космодромтан ракета көппітін білдірділер. Етікені 5 минутенің ракеты 2 скердейхе түхерін олық тоқтыр елі қарақтырынан көрділер онына әтін тұғығыр марыңныр тұғы суыз иеттілер. Ракета 2 ступене бөлі суғы сверхзвуковой. Скоро гылбытыгартинный холопоктор болалыр. Ракета көтөтүн кытта тутатына радар үлөлөтө. Онна 2 скердий стобокторун түспүт сирдерин көрдү, беспилотниктер көттүлөр. Ол гынан радар 4 улахан керчек түспүтүн белетөтө. Итекенне тустагы бетнесте үлөлөттөр вертолётунун көтө сылжан тобоктору көрдөтүлөр. Итенне эники бланнамы 4 сирттен кар боробаларын ыллылар. Тамбе агыс пробаны ылыктак бутупса. Анскен нелегазо белетим лаборатория бүтүлөлөн аны апрелден сурок кеткен берилүү сурокта харыктыра. Болуктаган курдук бороба ылыллы бүтүрдөрдөн хазда дозиметринен радиационный фону кемейдетилер. Онуга бары кемейдир прибордар бир түмүгү көрдөрдүлөр. Сейчас 5,9%. Погрев, вот этот погрев с измерением показывает 5,8. Что хочешь? Нормально. Восточный космодромтан бастакы ракета көтөрүгөр олуктак нэхилене жиксинер эте. Онуха ол кенне үгүс элбах көрсүхүлер ыдыллан, итенне олуктактор бейлере эле характарынан көрөн истен бу сырыга жан саната холку. Аспыт сырыга түспөт фрагмент, 19 фрагмент болулу бута. Вот, ол кенне мен колу брестелик пен, бул чуттар да тоқтар да олысы, ол сырыга жаннар бұлтуы жаннар тугыра болулар дем. Онан олаты қамую өттіктері көрдөгөн оны кендере булагын шүйдүк сөпке бар бүттен колу бере дөкө. Белиңи тургунан радар көрдөр бүт 4 керчиктере булулла ликтер. Кыгыңы кем болон вертолётунан көрдүргө күн кылгас, ол эрери көрдүргө күн аксын үлө бара турар. Дефрагменты, которые мы предполагаем вывести из районов падения, они временно будут заскладированы в нашем полевом лагере. Все фрагменты с районов падения мы планируем вывести, возможно, короткие сроки. Пока мы планируем погрузить на машину, если дорожные условия нам позволят, и вывести их для дальнейшей утилизации. Анна Васильева, Захар Батусов, Никитий Колесов, Саха Сере, Күнтен Күн.